ជំរាបសួរតេជុនស្មាតទាំងអស់គ្នាដែលកំពុងធ្វើការកំសាន្តជាមួយនឹងផាក់ស៊ីម៉ូបាលនឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំមានលំដងល្អសម្រាប់ពេលដល់អស់គ្នាដែលតេតតងជាមួយនឹងការប្រកួតផាក់ស៊ីម៉ូបាលដែលមានប្រាក់រង្វាន់រហូតដល់ទៅ 60,000 ដុល្លារសម្រាប់ការប្រកួតមួយហ្នឹងរបៀបនៅក្នុងការចុះឈ្មោះគឺងាយមែនទែនអ្នកនរគ្រាន់តែមានស៊ីមស្មាតមួយគឺអាចធ្វើការចុះឈ្មោះបានហើយចង់ដឹងថារបៀបនៅក្នុងការចុះឈ្មោះយើងត្រូវធ្វើដូចម្តេចតោះទៅតាមតាមខ្ញុំមកអស់គ្នាជាដំបូងអ្នកនរគ្រាន់តែចុះទៅកាន់គេហទំព័រដែលមានឈ្មោះថា gameherald.az បន្ទាប់មកគឺយើងធ្វើការសិលិតយកប្រទេសរបស់យើងគឺកម្ពុជាខ្ញុំបញ្ជាក់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាការចុះឈ្មោះហ្នឹងគឺត្រូវការចំណាយ10សេនៅក្នុងមួយថ្ងៃដើម្បីការចូលរួមជាមួយនឹងការប្រកួតមួយហ្នឹងយើងជួយពេលថាជួញឈួរមិនណៅហើយវានឹងលោតឲ្យយើងខលទៅកាន់ផ្កាយ 7,600 ដុល្លារហើយសម្រាប់ហ្នឹងវានឹងធ្វើការរីញូយើងនៅក្នុងរយៈពេល1ថ្ងៃហើយដើម្បីធ្វើការឡុកអិនយើងគ្រាន់តែចុចទៅកាន់គេហទំព័រមួយហ្នឹងតំបន់ចុចពាក្យ forgot password របស់យើងអត់ដឹងpassword ចឹងទេចឹងយើងវាយលេខទូរស័ព្ទរបស់យើងអានេះយើងអាចធ្វើការវាយ password ថ្មីរបស់យើងបានយើងដាក់អីដាក់ទៅហើយយើងចុច refresh យកលេខកូដរបស់យើងយើងហងចាំស្មោះមកអីយើងដាក់លេខកូដចុះយើងចុចពាក្យ reset reset ហើយយើងធ្វើការ login តោះមកយើងចូលប្រូហ្វាយើងបានហើយយើងចុចពាក្យថា link ផាក់ជីដើម្បីធ្វើការវាយ ID ផាក់ជីរបស់យើងចូលនិង IGN ផាក់ជីរបស់យើងខ្ញុំបានធ្វើការអំពីញ៉ៃឌីជាមួយនឹងឈ្មោះរបស់ផាក់ជីហើយខាងលើនឹងគឺជា ID ផាក់ជីរបស់យើងខាងក្រោមគឺជា IGN Manager in-game name ឈ្មោះនៅក្នុង game របស់យើងយើងចុចពាក្យ link មកហើយសម្រាប់ការប្រកួតអ្នកត្រូវដឹងថាបើសិនជាអ្នកមានស្វតអ្នកអាចធ្វើការចុចពាក្យ create spot បាន បំពេញលេខទូរស័ព្ទគ្នារបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាហើយផាក់ជី ID មកយើងដាក់ស្វតណែមមកហើយយើងចុចពាក្យ create ទៅបានហើយអានោះសម្រាប់មនុស្សជីស្ទើស្វតឥឡូវការលេងគឺយើងត្រូវ follow up ជាមួយនឹង schedule គឺយើងអាចធ្វើការជន់ជាមួយនឹង ដែលគេបានអ៊ីនវ៉ៃលីងមួយហ្នឹងឬមួយក៏យើងអាចធ្វើការជួនតាមរយៈចុចបន្ទាត់3នៅខាងលើហ្នឹងដែលខ្ញុំបានបង្ហាញដល់អ្នកនរទាំងអស់គ្នាហ្នឹងធ្វើមិនស្គីតយល់ហ្នឹងគឺបង្ហាញពីការវិភាកនៃការប្រកួតសូឡូនិងការប្រកួតស្វតបើសិនជាយើងសូឡូយើងយកលៃសូឡូបើសិនជាយើងស្វតយើងយកលៃសូឡូបើសិនជាយើងស្វតយើងយកលៃសូឡូបើសិនជាយើងស្វតយើងយកលៃសូឡូបើសិនជាយើងស្វតយើងយកលៃសូឡូបើសិនជាយើងស្វតយើងយកលៃសូឡូបើសិន
phải bầm buồn. Anh đây khá sâu mà nghe tiếp tiếp cửa. Giờ sắp đá cái đói. Và xin nhá, SWAT cứ chạy lại SWAT. Nâng nâng lại và toát bấy cứ kê nó phép nên nó lại tệ toàn cho mùa nâng. Thôi mình skip vô xe mẹp cả phía này cả bạc vút. Leaderboard cứ bằng hai nhằm phía giờ tờ ràng ở cả bạc nạ chọc trong mạng sẵn đài mình trong mạng sẵn khu. Thôi mình rô nó cứ nhìn bằng phía chụp bạc tệ toàn cho mùa này cả bạc vút. Mấy mấy nhờ bạn mơ phía là việc nó không ca cho xe mùa đại nhóm bạn nông này nó hơi ấy. Hơi cái đồ chìa là việc nó không ca tam ban cho mùa nóng phòa mình ca bạc vút mùa nóng nên phía đang bạn cho xe mùa hỏi. Ở lời nhưng mà mình phòa phép nó tệ toàn cho mùa này ca bạc vút mùa nóng. Nhưng trong một chế lẽ nó nghĩa là bà tu bây chìa nào nghĩa lên solo rồi mua cả sword để mình ai chỉ cam bẹp và cuốc lại vào đòi phần tái chỉ riêng do chicken này nữa nó phải để dương lên ở phần trăm sập đá rồi chỉ phần trăm hè sau này ở ca lên solo nó cứ pi sập đá là thua mà đo nó cứ ở dương lên số bán cho muốn hai sập đá là sau này lịch muối hơi sau này sword nó không giảm bên mặt hai đại kia là thua mà đo nó cứ nên số bán phải làm món cho muốn mà đòi trở lại nên không mùi sword để quật lên ở tour bán chicken gì nữa này. Hơi cả của nó cái kênh là miễn phí chôm, phí chôm nhằng mạch. Chắc, sự mẹo cả của phí chôm nó cứ chôm tí muối. Đẹp là này, National One, cả của thân hạ chít, chôm tí muối. Kia đang chôm đoán do, mẹ đã lên solo, chẳng muốn đọc vào muối nè. Đài là chia, bàn tụng có vô trình kế nè. Chôm đoán sao là 4 sword này. Bàn này ha, còn muối đọc nè, thì thở chắc bay cú, nít tới chỉ 4 sword.
hay bắt đầu mất sự mệt đặt lên spot cái do pin đặt spot là mấy bột trong nếp chia bằng mũi đặt spot chẳng bốn spot bột chỉ mới đặt phí cứ việc bằng mũi đặt và mũi đặt spot nó kia là lên lại là chồng rung chồng bố tôi can bẹp lại spot này do tại pin spot thì hay là chồng thì pin có thua hình chẳng là như thế chẳng pin spot bột pin spot cứ việc bốn spot nó là thở do từ lên nữa vẽ đặt spot cho mũi nó có thể xịn xịn tiệt đại miền Campuchia miền Malaysia miền Sri Lanka nông bang là đây và sau này nó trong năm vừa qua mình một tháng tiết ác từ to ca tam ban cho tới căn ở cái hạt nông qua game hero đỏ đỏ xí tam bay phượt ca tam ban qua mình xây xây và sau chỉ ở miền trung ngọn nha để ở vô lại nhé ác vượt ca sạ xua qua mình một tháng bị nhóm bán từ mua có ai cho tới căn Discord đại miền link nơi nóng ở cái hạt nông qua game hero đỏ đỏ xí xong một cốt nữa xem ca tam ban bị đổ mình đi em chun pơ này nó xem nào lo tặng lo kia xem đọc cao cốt mười nhầm yeah xem được liếc học quân chơi đá.